Makayo nabo tikakinamu kalakasi kati kasitomalirira byokola talakweza namuntu mukwata mpola ati wakikubo nzita tuli lukoba na gita sisobola kuta kuba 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 ha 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 Mwebale inho kwidha. Muli bulungi? Bana maaso okwewandiisa. Ekisigaire n'olunaku lw'okubala obululu. Sigaire kyonka. Twidha bakobera enteke ey'okutambula kwaife aye bwe baikaikamu nze ye muli ndikumudasula ghansi kanebaze okusookera laba imwe abasoga omukwano gwe mundaze kubanga kyemwakola ku 19 September kya ghano kyebeta earthquake earthquake kya mu Uganda olunaku olwo era nga zira numba musajja yatatuukamu era yo abakyala kutenduka okuva ku lunaku olwo kyolikalenda okwebaza Sambira mukyala Kalukwani ni tiimu eorganizinga ino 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 nja kwirayo okubaawo baza ndikwenda okwebaza abalozi be Kamuli kukola mumpanira emyaka gino gyona gyona era nkabenda nebaza abantu ba Uganda omukwano gwe bandaze ebbanga lyonalyonabalirala nebaza abasoga kirowooza nti eri omupolitician mu Uganda bwe bayiyiriza enemba ezisinga edhange obungi Perano nga nkali kujagala balinango aliga balinango galiwo omuntu yali apangira balinango aliwo aide Uyo ali kwida. Balinango bitawale. Songa ezaliwo waliwo tuli kuteesa waliwo tuli kuteesa ni pulezidenti tugemagana ku nsonga twakaba n'enkiiko ibiri twakaba n'enkiiko ibiri tunayo tuli kuteesaaku Bwena biwaire ndakwira mbakobere kyetesiiza. Emirimo egindi emirimo egindi onabutera gyogeireku kyeneza okwongeraku nti olunaku lwaidho twagondoola ensonga ya ya Kasole Stock Farm kubanga mu gavumenti ebadde abantu batulwanisa abalwadde bibatize sente ze Kasole lwanisa idho bakiriza okuziiza era bakoba ati bwetunabawa obumbi abinakalala emyezi esatu gyonka Kasole eza kuba eweire ebisimbe ebisolo n'ebitwena nanga biweire enguudo Bakubaire oluva ewa Lugogo Nambaala Busalamu okutuuka e Nambaala kutuuka eno Budhumbula bakutandiseeku tubaire tuyomberamu wali bizibu olukula musiiba bakobeire nti endagaano yange ekyokufali kyendi kubanza mpeera n'okuva esaka olwira mu kamuli lwendikwanalonda omuntu ngaokuva sawa yekaliro waite kamuli wagola yoyenda oli kolasi mwerere. abe nga ava idinda ejira yaye tulakudagana kulumuka kujja ntebe. Lwaki lwaki tulwana bimusuka emirimu gye ndi kukola. Nolwekyo ndi kubasaba mwongere okumpagira, mwongere okujja okubanda ebintu byaife kubanga eri ebikaali mu gavumenti. So tutambule alala tubone ebintu ebyo byona tubifuna. So bana ndikwenda kwebaza kwidda kwebalerala Katonda abakubire benda ino bifuna kikufuba tulijulangana olina okunfukiza kwebalerala. Yamaze okwewandiisa addemu avuganye ng'omubaka omukyala ow'e Kamuli. Twabadde kulya, kunywa, kusagambiza era byagenze okuggwa nga buli omu avuddewo ne munne okwoleka essanyu. Mukama abakuumire. Amiina. Yadde nga tukwana okwana yetunulire nali mulazawa ganza yetunulire nali mulazawa. Omutima ofubi